Ani thaizing kan dihlak Pathian bia thazaang lak ding ka thimmi hi Efesa cakuat dal thumnak relnak hlei ruk in sorry 17 in 19 tiang si. Lai Bible ca khan 16 le 17 kha a fonh. Asinain version dang ah pakhat hmanh a fonh lai lo i 17 in ka duhmi ka si lai nain Lai Bible caan ka rel caah khan 16, 17, 18, 19 ka rel lai. Efesa 3, 16 in 19. Nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga le zumhnak thawngin Khrih cu nan lungthin chungah khua a sak nakhnga, cun a sunparnak ro bukbau chungin a thlarau thawngin ṭhawnnak aan peknak nakhnga Pathian cu ka nawl. Nan hrih nan hram cu dawtnak chungah fek tein nan bunh nakhnga le Pathian mi vialte hna he Khrih dawtnak a kauh ning le a san ning le a sau ning le a thuh ning kha nan hngalh khawh nakhnga nan caah thla ka cam. A dawtnak hi tling lakin tling lak ngaingai cun hngalh khawh a si lo nain nan hngalh te ko lai. Cucaah Pathian tlinnak Pathian a tlingmi cun hikan ka rel ṭhan rih lai. Cucaah Pathian tlinnak a tlingmi cun khat u. Pathian tlinnak a tlingmi cun khat u. Pathian nih kan relmi a bia a thar in kan cah thluachuahnak pe hram seh. Khoia sami kan fale nan cungah kan lung a lawm. Ni thaizing i ka thimmi Bible hi Adoniram Judson nih a duh tukmi Bible lakah pakhat a si ti an ti caah khan cucu ka rak thimmi ka si. Amah nih a nunnak i a fianmi le a hrilhfiah bantukin ka hrilhfiah kho lai lo. Sihmanhsehlaw amah upatnak caah nihin ni i Kawlram i a rak phanhnak kum 200 le kum 33 a tlin ni ah kannih Khrihfabu zong nih philhlonak Pathian sin i lunglawmhnak thla kan cam ni ah ka rak thimnak a si. Adoniram Judson cu kum 1813 July ni 33 ah a phan. Nihin hi kum 200 le kum 33 a tlin a si ti kha kan dihlak kan tuak ahcun kan hngalhmi ka si ko lai. Kawlram a muimi Kawlram rat hmanh hi aa tim lo nain Bawipa nih Kawlram ah hin a ceunak a dawtnak thawngṭha lang ve cang seh ti a duh caah aa tinhmi si loin Pathian nih amah a tinhmi ah Judson kha lam a hruai i Kawlram ah nunnak thawngṭha au in nunnak bia phuan in mi tampi nih nunnak kan hmuhmi hi kan chim lengmangmi kan Pathian cu a kan kawl hmasatu a si kan timi kha si. Kan Pathian hi a kan kawltu si. Harnak retheihnak kan ton zongah kum khat chung atu cu Bible cawn si lo thawngṭha chim si. Bible kan cawn lio zongah kan chim pengmi cu Jesuh Khrih hi a kan kawl hmasatu si ti kha Johan nih a langhter te kan chim pengmi kha si. Nihin ah hin kawltu nih hin mu a kawlmi a hmuh tikah hin ka kawl i ka hmuh ti a ruah a si ahcun a hmuhmi nakin a kawlmi ah khan aa uar deuh lai. A kawl khawhnak ah khan aa uar deuh lai. Asinain kawl hmutu nih khan keimah nih ka kawl ruangah si lo, ka hmuhmi pa, ka hmuhmi thil tu nih hin a rak ka fuh caah si ti a hngalh ahcun a kawltu amah ah si loin a hmuhmi ah khan aa lawm zungzal. Nihin ah zeicahdah Pathian ah hin kan i lawmh khawh lo? Pathian ah hin kan hna ngam khawh lo. Pathian ah hin lawmhnak taktak kan ngei lo kan ti si cun kanmah nih hin a lung kan tluanh i kanmah nih hin kan ton rua ti kan i ruah tikah kan tong kho ti rua lo ti kan ruah caan kha kan lungre theih caan si zungzal ko. Kan lungfah caan si zungzal ko. Cute cu biahmaiṭhi ah hini hin a langhtermi si. Ka relmi Bible ca hi ka chim tikah tahchunhnak dang le vawlei thil dang tampi ka chim lai lo. Zo atu i Jackson, Adoniram Jackson a tuanbia tete kha tlawmpal tete ka lak lai i kan theih ciami ka chim lai. Pakhatnak ah hi Bible hi zeitindah chuah kan ti si cun Paul nih Efesa khuami hna sinah thla kan campiak hna tiah timi si. Paul nih Efesa khuami hna sinah thla kan campiakmi hna timi hi Paul nih Efesa khuami sinah thla a campiak hna tiah kan ti lai lo. Paul thla a cammi a hmangtu i Paul bia a phuangtu hi Bawipa a si. A chimhmi hna Efesa khuami lawng si loin kanmah zumtu dihlak kan si caah ni thaizing ah kan dihlak kan thinlung ah kan vun chiah hmasa dingmi cu Bawipa nih si hna seh ti a kan duhpiakmi a si a bia si ti kha pakhatnak rak cohlang u sih. Cu i a chimmi pakhatnak chimmi cu atu ka chim bantukin zeicahdah Lai Bible ca nih a fonh ti kan zoh seh cun kan Lai Bible ca cu kan dihlak kan chim cang bantukin Bible zapi nih fian khawhnak ding caah tiah cucu zapi rel khawhnak ding caah tiah rak ṭialmi version a si caah 16 le 17 kha 17 in 19 tiang hrilhfiah tikah 16 kha aa pehtlaimi si ti kha a hmuh caah a fonhmi ka si. A dang version nih khan a fonh lo. Cucaah cun ka kha piahtana ah khi problem ah kan chia lai lo. Kan dihlak kan von fian khawhnak ding caah ka von langhtermi ka si. A chimmi cu hitin kan thok lai 19 in pakhatnak ah a chimmi cu 17 pakhatnak ah a chimmi cu zeidah si kan ti si ahcun zumhnak thawngin Khrih cu nan chung i khua a sak khawhnak ding caah zumhnak thawngin Khrih cu nan chung i khua a sak khawhnak ding caah ti kha cucu a chimmi ka si. Khua a sak timi biafang kha kan chim lengmangmi ka si. Duel ti zong si. Lai holh in khuasak ti ka si. Mirang holh cun duel ti an ti um ka si. Chikkhat te va tlawn i um ka si lo. Khual va tlawn ta i te khu khan i chikkhat te va din ta khi si lo. A zungzal in um kha si ti kha cucu Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nan chung i Khrih a um dingmi hi chikkhat ca a si lo, pumh lio ca a si lo. Nan herh lio caan i hal ding ca lawng kha si lo. Na nun chung vialte a zungzal in na chungah um ding caah a si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin tlawmpal te kan nunnak han van philh hlah usih. Khrih dawtnak amah he i ton taktak le amah nunnak taktak chung i nun lo i a ṭhatnak i hrawm sawsawh men ahcun mu chikkhat kan thluachuah hmu caan le chungkhar kan i nuamh caan ah hin Bawipa thangṭhat kan huam ngai lai. Kan si ṭhat caan ah hin kan lungtlin caan ah hin Bawipa hmai i i lawmh hi kan huam ngai lai. Sihmanhsehlaw kha bantuk nun kha Bawipa nih a duh lo caah zei bantuk caan zong ah aa lawm i aa nuam i lawmhnak he a khatmi nun ngei kho hna seh ti kan duh caah kan chung i a nung dingmi Khrih hi chikkhat ca si lo a zungzal ca si. Cu zungzal i nunnak ding caah cun Paul nih a chimmi cu zeidang a ti lo zumhnak in ti kha cucu chimmi si. Tuchun ah hin zumhnak biatak taktak fiang lo in vawlei i kan duh sawsawhmi ruangah Bawipa ka chungah Bawipa keimah i lawm ning tiah a chungah ka chungah nung ning ti sawsawh men i Bawipa hmai i nun hman hi zeitik hmanh ah caan a sau lo ti kha philh hlah usih. Zumhnak in ti kha a ti. Zumhnak in tiah ti. Hi khan tahchunhnak kan van chim cang lai. Adoram Jackson hi a pa hi pastor si ti su. Adoniram Jackson hi a pa hi pastor si. An Khrihfabu hi Congressional Congressionalist ti an ti i American ah. A pa pastor si a hmet te hin pastor fa cu Khrihfa an si ko lai cu. Asinain kum 17 kum 18 hrawng a si i university kai an thok hlan deuh ah hin zei ah dah chan kan ti si ahcun lungol ṭawmnak a ngeimi zum lotu ah cang tiah Bible ṭialmi a tuanbia ṭialmi an ṭial. Lungol ṭawmnak a ngei. Cucu skepticism ti an ti hna i thil hi a hmaan taktakmi um lawnglawng ah hin a hmaan takmi um lawng ka zumh lai ti phun khin si i a nu sinah a pa sinah thla an camnak ah rawl an einak ah a um ko nain zumhnak taktak a um lo tikah cun a upat do tikah a chungah Khrih a nung lo ti kha philh hlah usih. Khrih a nung ti lo, lungol ṭawmnak a ngei ti kha. Cun nuam lo ngai in um. Voikhat cu a hawipa a thi, khua a ruat i i fiang lo i vawlei i um hi nunnak a dih tikah a si kho lo tiah lungretheihnak a ngei i tiah a ti. Anmah i ṭialnak ahcun American i Andover Theological Seminary ah khan sianginn a kai. Sianginn a kaimi zong kha Bible cawn ding le Pathian rian ṭuan ding a si lo. Pathian Khrih kong tal hi ka fiang dawh hnga ma ti duhnak ca a kai ti an ti. A kai i thlanga thlaruk a si ah khan fiang tein Khrih kha zumhnak in a chungah nung i Khrih zultu ah cang a ti cu. Tuchun ah hi nih a langhtermi hi ka duh taktak. Zeitluk i kan nu kan pa Pathian a bia i a zum i thlacammi an si zongah zumhnak loin na chungah Khrih an in pe kho lo. Ahohmanh nih nan pastor kan biakinn kan zumhnak le kan bupi hi a ṭha tukmi le zumhnak a hmaan tukmi tiah kan ti zongah zeitluk in aa nom zongah Khrih aan pe taktak tu le na chung i zungzal a nunter taktak tu cu hruaitu si lo zumhnak si ti kha philh hlah. Zumhnak si ti kha philh hlah. Cucaah cun cu zumhnak nih cun Khrih a chung i zultu Khrih a chung i a nun tik i zultu a can tikah degree a lak dih le cangka tein kum 18 le kum 12 ah aan kha a ṭhit ti si. Aan timi minu kha a ṭhit i Pathian sinah pumpeknak a ngei. Anmah Khrihfabu nih ordination an pek i missionary ka kal lai tiah Kalakat le India lei ah aa thawh e ti kha cucu tuanbia an ṭialmi kha si. Ka chim duhmi cu India lei i a thawhter i khika hmun tiang a kaltertu hi a nu le a pa i fial sawsawhmi le mission rian anmah nih hin zei an rak tuah cu American mi anmah concurrent American Board of Miss, Commissioner timi mission thlahnak hen rak ngei ve cu congressional congressional congregational vei bu pawl nih khan makha an ngei ve. Mah nih cun an thlah, an thlah i a kalmi hi ka uar tukmi cu fial chom si lo, an kal cio ti dawh si lo, a chung i a nungmi Khrih a nung i a chung i rian a ṭuantu Khrih ruangah aa thawh ti kha a tuanbia kan hmuh tikah hin Jackson nun hi nihin i kan relmi Bible na chungah Khrih kha zumhnak in nung seh tiah a timi nun kha a nun taktakmi nun kha a lang caah tuchun ah hin Pathian nih khuaruahhar in a rianṭuannak vawlei a dong tiang philh ti lo tiang i thluachuah a pekmi si ti hi kan hmuh khawhmi ka si. A pahnihnak a timi cu bia khan nan hrih nan hram cu a dawtnak chungah fek tein nan bunh nakhnga ti kha cu chimmi si. Nan hrih nan hram cu amah Khrih dawtnak chungah khan fek tein nan bunh nakhnga ti kha cucu chim. Kan i Lai Bible ca nan hrih nan hram tiah ti mu. Mirang Bible ca hin rooted timi le grounded timi kha hman pawl nih. Rooted timi le grounded timi hi a sullam a hman duhmi phun hnih num ti an ti Bible a thiammi nih. Hi kan rak rel han kan thei sawh lai lo, hrih le hram kan ti sawh. Hrih le hram kan ti sawh. Asinain a ti duhmi um. A ti duhmi grounded timi cu zeidah si kan ti si cun botanical Seihpiozi lei he aa saimi foundation si ti si. Seihpiozi lei cinthlak lei he aa saimi foundation si ti si. Cinthlakmi kan ngeihmi cu fangvoi te hna, alu te hna, thingkung te hna kan cin tikah a hram a fek. Cu a hram a fekmi cu a cung i ummi zeitluk i aa hnin zongah, zeitluk i thli le thlichia nih a hnin zongah a hram kha a bongh lo caah a cung i aa hninmi tha kha a donghnak ah teitu a si lengmang ti kha langhter e ti si. Cun grounded timi cu architect architect architectural architectural zei si cun sak lei hi tu kan mah hi architecture ti si maw hi inn dawhdawh sakmi pawl hi mah pawl he aa pehtlaimi foundation si ti si. Cucu zeidah si kan ti cun inn nan sak tikah foundation a thukmi cu thupi foundation tuahmi cu inncung kha a fek, aa hnin ti lo, thli le ruah zong kha a kham dih. Cucaah cun hi hram le hrih le hram tiah a timi hi a thuk tukmi a ṭha tukmi ka si. Khoika dah nan bunh lai? Cucu Paul nih nan bunh khawh nakhnga ding a timi cu nan fimnak ah nan bunh khawh nak ding caah nan theology ah nan doctrine ah nan rianṭuannak ah tiah a ti lo. Nan bunhnak dingmi cu Khrih dawtnak ah tiah a ti. Khrih dawtnak ah tiah a ti. Zei ruang ah dah Khrih dawtnak ah tiah ti kan ti si ahcun vawlei ah hin a ngan bik le kan hrampi a simi le kan lawmh bik dingmi cu thil dang si lo a kan dawt hmasatu Khrih dawtnak a si ko. A kan daw hmasatu Khrih dawtnak a si ko ti kha cucu a langhtermi si. Cucaah cun tuchun zong ah mu nu le pa le hna mi kan dawt khawh na hin kan i uar kan i uar ding zeihmanh um lo zeicahtiah cun kan i lawmh dingmi cu Pathian a kan dawtu hmasa i dawtnak tu khan kan i lawm lai. Na philh lo dingmi cu mi na dawtnak kha si hlah seh. Na philh lo dingmi cu mi cung i thil ṭha na tuahnak kha si hlah seh. Na philh lo dingmi cu aan daw hmasatu Khrih i dawtnak kha si zungzal seh. Cucu kan hrampi si ahcun zei bantuk thil zongah lunglawmhnak ṭhawnnak kan ngei kho ti kha cucu chim duhmi ka si. Hika zawn ah hin Adora Jackson tlawmpal te kong ka von peh ṭhan hmanh lai. Kalakat an phan cu. Kalakat an phan i ani cu hrambut a timi Khrih dawtnak le a bia chung i hrambut lo ahcun teinak um lo ti kha a nun ah aa tlaihmi si kha ka von langhter duh caah kan si. An va phan i amah hi congregational Khrihfabu a si i tipil a pek tikah hin tipil in tikah ti thlehmi khi si maw ti theihmi khi si a va phan i William Carey he an i ton tikah Bible ca kha William Carey an i ruah tawn i William Carey na timi cu Bible hi a fek bikmi kan hram a si ti kha a chim lengmang mu. A ruang cu Pathian dawtnak lak i a ngan bikmi vawlei a langmi cu Bible si. Cu Bible cu kan hram a fehnak ngan bik si. Cu Bible cu a fek bik si tiah an i ruah tawn i cu an i ruah cun tipil in zong hi ti to i silo i hnem bak a si caah baptiti kan i hnem ti kha bia an i ruah tawn ah khan a chim. Cu a chim tikah cun Bible study a tuah i William Carey he zong bia an i ruah. Bible study a tuah i a donghnak ahcun a dir i lungpemnak he Pathian sinah chimmi cu a fekmi Bible ah hram ka bunh lai tiah a ti i ti thehmi cun tipil le nge baptita a cang ti kha a tuanbia kan hmuhmi si. Kan nih kan uar sawh an si lo cu. Atuan kan i Laimi cu mu mi uar nuam mi ṭha nuam pastor hi kan i Baptist Zion pastor hi Pathian zaangfahnak kan mui chia tuk lo i kan za pah i vei khi nan kan zei rel lo nan kan um lo i ṭha do mui chia pipi si u si lo mi dawh mi ṭha mi ṭhawng bia chim thiam mi tlangval ṭha ṭha umnak Khrihfabu hi kan pawng hrawng hrang ah hin nuam taktak nan um selaw aa ṭhialmi nan um men lai dawk mu aa ṭhialmi nan um len men lai. Vawlei kan i ṭhial ning i ka zoh tikah ah ka lungtling. Pakhat pa cu zeicahdah mah bu ah naa ṭhial ka ti. An pastor pa khi a rak ka cawnpiak i Pathian dawtnak ka rak theihnak hmun te si a hmai ka khap lo hei ti so. Ni nan hmai khah lo te nai ṭhial. Uar domi nih ṭhial. An biakinn i ṭha do, luhchuahnak ṭha do ti menmen si lo. Hi Baptist ti aa ṭhialmi hi William Carey hi milian ngan si. Baptist zong a si caah amah nu zulh hau ti ruang a si lo. Baptist ti aa ṭhial i a dirhmun fekte a bunhnak cu Pathian bia a si. Tuchun ah hin Pathian bia i a dawtnak Pathian bia i hram kan bunh chung paoh cu hnin loin teinak a kan petu Bawipa si lai ti kha philh hlah usih. Zion zong hi kan hrampi hi Khrih dawtnak si zungzal ko seh. Pathian dawtnak si zungzal ko seh ti kha hika zawn ah hin Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. A pathumnak i 18nak ah kan hmuhmi cu zeidah um kan ti cun hngalh khawh lomi in hngalh khawhnak kha cucu Pathian thlarau cun thiang thlarau timi kha a cung ta kha tangah um lo nan pakua khan a hun lakmi kha an fonhmi kha tlawmpal te Lai Bible caan rak fonhmi si tiah cucu chimmi kha tlawmpal te ka van langhtermi kha si ka relmi cu si lo ma kha Lai le ve an fonhnak a ruang kha a cung le tang aa peh caah khan si tiah cucu hmuh khawhmi ca khan ka van chimmi kha si. 18nak ah timi cu Pathian mi vialte hna le he Khrih dawtnak a kauh ning, a sau ning, a san ning le a thuh ning nan hngalh khawhnak ding caah Pathian nih a kan duhpiak bikmi thil dang si lo. Fapa i a kan dawtnak, a dawtnak a san ning le a thuh ning le a sau ning le a kauh ning hi thei hna seh ti a kan duhtu Bawipa si cu. A sau tuk Pathian dawtnak hi a thuk tuk. Von hrilhfiah cun a sau tuk, a sau timi hi, a kau timi hi, a thuk timi hi vawlei pedan tahnak in tah khawh si lo. A thuk timi hi sullam thuk tuk ngeimi si. A sang timi zong hi sullam thuk tuk ngeimi si. A sau timi zong hi sullam thuk tuk ngeimi si. A kau timi zong hi sullam thuk tuk ngeimi si. A dihlak ka chim ahcun caan a sau tuk lai caah a sau timi pakhat te lawng ka chim hmanh lai. A sau timi na langhtermi cu Pathian dawtnak cu hramthawk in a dongh tiang a sau tuk i a dong ti lo i a sau tukmi na nun a tawinak kan chim cun nangmah na si thok in na dong tiang i na lamthluan vialte i dawtnak zeizong vialte a ngeitu kha Pathian a sau ti kha a sang timi pakhat tam tuk sang timi cu Pathian dawtnak a sang tuk mi si nangmah le keimah nih hin a sang tuk ah kan chiah sihmanhsehlaw nihin ah vawlei nangmah le keimah nih lianngannak sannak kan pekmi te hna hi kan hngal lo kan thei dih lo kan hngalh lomi kan theih lo tiang hin in a rak sang i a liannganmi si hi ni langhtermi cu ka tuahmi hi a tling ti a ruat nemmam hlah usih ka theihmi a tling ti a ruat ni lam hlah usih ka chimmi a tling ti a ruat nemmam hlah usih kan rak hngalh lomi a tam tuk ti kha philh hlah usih kan thangṭhat khawh kan timi zong kan thangṭhat khawh lomi tam tuk sihmanhsehlaw kha vialte a kan hngal dihtu Bawipa ṭhiamṭhiam si a dawtnak he lam a kan hruai ṭhiamṭhiam tu a si kha a zungzal in nan hngalh khawhnak ding caah ti kha pakhat a pahnihnak ah chim duhmi cu hmailei kong ah hin thil nan hngalh lomi thil tampi um lai nan hmuh khawh lomi thil tampi um lo lai nain zumhnak in hmuh khawhnak thlarau power nan ngei khawhnak ding caah thla kan campiak hna ti kha cucu chimmi ka si. Tuchun ah hin a ṭha tuk Jackson nunnak kan van zoh ta rih lai. Jackson nih Baptist a si le cangka tein amah nih a ratpimi Luther Rice le a nupi Ann he khua an khang i bia an chim. Mah hlan tiah an timi cu kha hi kan Baptist ah ka lut ko nain a herhmi nan rak ka bawm lai maw tiah American Board of Commission anmah a pa le pawl i mission rianṭuannak hmun sponsor thlah in a kalmi pawl kha a rak ti hna lo a hei timi hna cu Baptist i ka luh cang caah khan nanmah nih khan ka bawm ti hlah u tiah a ti hna. Zeicah cun nannih cu Baptist nan si lo. Kei cu Baptist ka si cang caah ka bawm hlah u tiah a ti. Mah lio ah hin Baptist hi mission um maw? Um lo. Mission thlahmi um maw? Um lo. Asinain a timi cu hmailei ah hin sponsor ngei hlah hmanh ning law Bawipa a bia ah hrambunh in Khrih a chung i a nungmi thawngin hmailei kar ka hlan ahcun zeizong te a ngei khotu Pathian a si ko ti hi a zumtu pa si tikah philh hlah usih. Tuchun ah hin hmailei ah hin zeidah kan ton lai ti hohmanh kan hngal kho lo. Atu lio an theih nan duh bikmi zeidah si Laimi nih tiah kan ti hna selaw, Laimi ti lo in Kawlram mi nih kan ti hna selaw, zeitik dah kan ram hi luatnak a hmuh lai kan i lawmh lai ti theih kan duh bik lai ti. Kan duh bik ko lai. Asinain duh hlah u, a ruang cu nan thei kho lai lo. Kan thei kho lai lo. Theih ding zong in Bawipa nih tim lo. Asinain cu kan theih khawh lomi hmailei ah hin kan duhmi nak i a ngan domi a kan chiahpiaktu Bawipa si ko. Kan duhmi nakin a ngan domi kan caah chiatu Bawipa si. Cucu Jackson nih a philh lo. Amah balte Bawipa rian ka ṭuan lai i tucun Baptist ka si cang i rian ka ṭuan lai i mission rian ka ṭuan lai nangmah nih na duh ning in rian ṭuan ko ti sawsawh in thla a cam lo. Pathian hmai ah hin zeidah kan tuah a herh timi fimnak hmang in khua a khang lai reltu pa si. Khua khan mi cu Rice le a nupi he bia na ruai kha kan ni nuva rian kan ṭuan lai i Luther Rice khan nang American ah na kir lai i American Baptist pawl kha zeitluk in dah Baptist nih mission rian ṭuan a herh timi kha na va kal lai i na va chimh hna lai. Cu na va chimh hna lai i cu na chimhmi kha mission rian ṭuannak pakhat si ve lai. Kannih nih kan rak ṭuan lai tiah ti. A tawinak kan chim si cun Luther Rice nih American i cu bantuk bia a va chim ruang ah khan American i a ummi Baptist vialte nih an tuah bal lomi foreign mission rian ṭuannak tiang zong i a chuahnak kha a um bal lomi an hmuh khawh lomi hmuh khawhnak power kha Pathian nih a rianṭuantu hna cung i a langhtermi ruang a si. Cucu a ngan tukmi khuaruahhar si. Luther Rice nih a va kal i chimh hna. Baptist pawl a donghnak ahcun rian an ṭuan i mission thlahnak kong an fiang i mission rianṭuannak society an von tuah khawh. Cu dih hnu ahcun mission thlah dingmi an von tawlrel tikah amah Adonor Adonor Adoniram Jackson Jackson cu kei hi Mirang holh ka chim papoh hin a rang mu mah ca cun ka palh bia ka si mu Adoniram Jackson cu a pakhatnak Baptist missionary dak si cu ramdang i thlahmi missionary dak si cu aa tinhmi zong si lo a hmai ah rak um cia zong si lo kha vialte a hngalter i a pahter khotu cu thil dang si lo, zumhnak in a chung i Khrih a nun ruang a si. Pathian dawtnak a hram a bunh i cu dawtnak i kar a hlan ruangah hmailei hmuh khawhnak power a petu kha Bawipa a si. Cucu tuchun i Paul nih a langhtermi kha si. 18 ah cucu chimmi kha si. Tuchun ah hin ka van nolh ṭhan ta rih ko lai. Kan lungre thei tuk hmailei kong ah kan fale kong zong kan lungre thei tuk. Thaizing zei kan ton lai ti kan thei lo. Nihin ah chok komi kan fale zong kha thaizing ah thong in an um ko. Khuaruahhar si. Nihin an um ko ee tiah bia ruahmi zong kha thaizing ah chawnh khawh ti lomi dirhmun an dir. Cu bantuk kan si lio caan ah kan hmailei kong ah hin ka pa Pathian ka fale caah hin cu bantuk an luat khawhnak ding caah cu bantuk i an lamtluannak ding caah ka dang an va phanh khawhnak ding caah ti hal hmasa ta rih hlah usih. Luatnak kong an hal ta rih hlah usih. Atu i Pathian nih a kan duhpiakmi zumhnak i kan chung Khrih nun zungzal a dawtnak chung i hram fekte i thlak hmailei kalnak ding ca i kan hmuh khawh lomi hmuh khawhnak thlarau ṭhawnnak kan ngeih a si ahcun cu ngeih khawhnak ding ca he na fanu na fapa hna ca thla na cam si ahcun an kalnak hi muinak a si zongah khua a hmuhtertu hna Bawipa si lai. An umnak hmun hi a bi te si zongah kaupi thluachuah petu Bawipa si lai. Cuti si lo i mu kaupi an um i luatnak chung i an um khawhnak ding ca men i thla na cam ahcun hmun kaupi ah an um lai nain mit a bi te an si kho. Lawmhnak taktak chung le pangpar dawh dum ti bantuk ah a ummi an si lai nain an nunnak hi hling nih a chunhmi le thirhri nih a ṭemmi nun a si kho ti kha philh hlah. Cucaah cun hi nun hi Paul nih Efesa mi hna si lo, Pathian nih zumtu vialte a kan duhpiakmi kha Paul nih Efesa khuami hna sinah langhter. Nihin ahcun Pathian nih kan dihlak sinah langhtermi kha philh lau si lo. Nangmah le keimah zong cu nun ahcun Pathian nih kar kan hlanter cangmi kan si caah kan fanu kan fapa kan u kan nau hna caah thla kan campiakmi hna le kan duhpiakmi hna hi a sawsawh si hlah seh. Bawipa nih a duhmi biatak hi siseh ti kha Bawipa nih kan cawnpiakmi si. Keimah zong ka ti tawn. Ka fale voi an ngah khawhnak ding caah, ka fanu mah te awn khawhnak, ka fapa tinṭan kai khawhnak ding caah, ka fanu te cu bantuk si khawhnak, ka fapa luat khawhnak ding caah, cucu ka chim tawn lengmang i Pathian hmai ah hin ngaihthiam ka hal. Bawipa an nunnak a herh taktakmi le luatnak taktak le teinak taktak a simi pei na sinah ka rak in hal lo hi ka ti tawn. Tuchun ah hin nan biahal nan fale ca i thlacam zong kha a herh ahcun let ta u. Nan fale ca i duhpiaknak zong kha a herh ahcun let ta u. Cu bantuk i thla na cam i cu nun cu Bawipa sin i an hmu si cun hal na rak duh len ni kha hal hau ti loin na hal khawh lo tiang zawn aan petu Bawipa si lai. Cucu tuchun i Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kha hika zawn te i kan vun langhtermi kha si. Hleikuanak donghnak le kan kal lai. Hleikua timi cu tling tein nan hngal kho rih lai lo. Tling tein hngalh khawh a si lo, asinain nan hngalh te lai. Tling tein hngalh khawh a si lo, asinain nan hngalh te lai. Zei? Pathian tlinnak. Pathian tlinnak Khrih nih vawlei i a langhtermi cu zei si ti tu kan chimmi ka si. Number one, zumhnak in Khrih kan chungah nun ti ko. Zumhnak in Khrih kan chungah nun. Cun a dawtnak a vel ah hrambunh. A thiang thlarau ṭhawnnak thawng in hmuh khawh lomi chung i hmuh khawhnak nun ngeih. Cu a tlingmi nun cu vawlei ah nan tlinh khawh lai lo nain nan tlinh te ko lai. Nan tlinh te ko lai. Asinain a timi cu i zuam u. A donghnak bik ah timi cu Pathian tlinnak a tlingmi kha nan chungah nung seh ti kha hleikua i chimmi ka si. Hika zawn ah hin a tling tein nan nun ah um kho rih lai lo ti kha chimmi si. I tlinnak kong hi kan chim lengmang mi si. Phungchimnak ah hin biakinn hlun kan si lio zongah, biakinn hlun kan um lio zongah pulpit cungah voi khat ka chim cang. Tlinnak phun thum si lo, tlinnak dot thum kan ti zongah khan tlinnak thuah thum kan ti lai ma? Thap thum ti bantuk hi kan ti ahcun fiang deuh men lai. Thap timi cu letama pawl nih an fian lai. Thap thuah thap ti pawl kha kan lai holh ah mu. Nan fale cu nan thei lai lo. Paul nih a khuk aa bil timi nak a khup aa bil tiah ti lai mu. A khup aa bil na cun khup timi cu lengtelet um si mu. Khuk a ti. Chim duhmi cu phun thum ti kan sun aa ṭhenmi ka si hnga. Sinain aa ṭhen lo. Aa ṭhen lo i aa komhmi kha thuat ti zong ti khawh si i cun thap ti zong kha von ti ca tling dawhmi ka si. Tlinnak thap thum si lo le tlinnak thuat thum ti khawh si. Cu tlinnak cu zei si kan ti si cun Khrih chung i kan tlin cangnak te kan ti positional perfection tiah kan rak chim cang. Cun a pahnihnak cu tlin cuahmahnak timi ka si relative perfection ti ka si. Pathumnak cu tlin cikceknak ti si ultimate perfection ti ka si. Cu tlin cangnak cu nangmah le keimah nih kan tuah khawh ruangah si lo, a dawtnak in zumhnak in kan comi kha si. Zumhnak in a kan pekmi kha si, position a kan chiah cang. Asinain atu i Paul nih vawlei ah hin cu tlin cuahmahnak ahcun Pathian tlinnak hi an nun ah hin vawlei ah lang seh ti duh caah relative perfection kong kha a chimmi ka si. Cu tlin cu tling cikcek tein nan ngei lai lo, i zuam ko ti ka si. Zatu chun ah hin kan philh lo dingmi cu Pathian fale hna kan tei khawh lomi thil, kan nunnak kan duhmi thil i zuam len ding si lo ee. Cun thazaang chuah len ding si lo ee. Cun cawlcangh len ding si lo, dai tein um ding si, Pathian nih a khan te ko lai tiah ti hlah u. Kan chung i fa a kan siter cang i thlarau kan pe cangtu Pathian nih hin tuah khotu na si cang kan ti, tuah ve tiah kan titu Bawipa si cu. Tuan ve tiah kan titu Bawipa si cu. Tacun mu atu kan chim hna. Phungchim na duh ahcun mu Bible ca tampi rel hau. Cun Pathian sinah nun i pek hau, na nunnak in na tonmi tete zong kha chim thiamnak ding ca khi a chim ning cang te kha i zuam hau. Bawipa nih a ka chimter te ko lai tiah ti hmanh. Na lungphut ti a chuak lo kan rak chim hmanh. Pakhat pa nih Baptist pastor pawl a ti hna an ti ka thinung ngai. Baptist pastor pawl nih khan an soi pah rua evangelist pa kha. An timi cu nanmah evangelist nanmah Baptist pastor pawl nih nei ka soi ve. Atu hi zan 12 phung ka chim cang. Zaangfah tein ra zan thum tiah kan phung in chimter nak lo suimilam pahnih pahnih in suimilam paruk chung hi nan chim ko hnga ma tiah a ti nai Baptist pastor pawl cu an holh lo hei ti cu. An holh lo timi cu an ṭih bia si lo, an holh duh lo bia si lai ka ti si lo, chim awk an hngal lo hei ti cu. Chim duhmi cu ka ti duhmi cu Pathian bia hi aa phuang tluahmah lai kan nun ah hin thil ca lang cuahmah lai tiah ti hlah. Tuah u a kan titu Bawipa se ka chim lengmang mi ka si. Zeicahdah kan fial kan sin tuah khawhnak thlarau kan pe cangtu Pathian si. Tuah khawhnak ṭhawnnak kan pe cangtu Pathian si. Cu nan tuahmi cu vawlei a tling lai lo, a tlin caan um lai. A tlin lo caan um lai, nan dung nan lung dong hlau. A donghnak ah cun tling te ko lai ti cu. A donghnak ah a tling te ko lai tiah a timi kha thil dang si lo. Ahohmanh nih kum 50 kum 60 Billy Graham te hna hmanh kha vawlei an nunnak ah kum 80 leng hrawng suru an nung i mah vialte zong an cu tlinh cikcek cang. Pathian tlinnak hi a chung um cikcek cang ti khawh an si lo. Vawlei kan pa le minung tampi hna zong i Baptist kan pa ne zong ti khawh an si lo. Vawlei cu tlinnak si lo. Kan a tling te ko lai timi cu vanram tuk a si. Pathian mai kan ton kan tlin te lai mi tu kha chimmi ka si ko. Sihmanhsehlaw cu kan phanh hlan ah hin kan dihlak tuan usih. Kan dihlak thazaang chuah usih. Kan dihlak hi hmunkhat te ah thazaang chuah in tuan usih ti kha a chimmi si. Donghnak i Jackson kong kan vun langhter ta lai. Sifahnak a tuar, retheihnak a tuar, a phunphun in Bible kum 20 le kum li let thonginn ah thlakhat le thlakhat school ma thlakhat le thlakhat le cheu ti thlakhat le thlakhat le thlariat thlakhat le thlariat ka ti cu thlakhat le thlakhat le cheu leng hi tu ko thongtla a nupi le nih zeitluk in dan pom nupi le zong ku war tuk na e khi bantuk nun khan a nupi le a hruai hna tikah hin mu an hi nupi pathum ngei ning ka pal sual lai a nupi le pathum hi an vei hi Jackson hi a nupi pathum hi mu Ann le Sarah le Emily an si an dihlak bak nih hin Bawipa duh ning in a rian an bawmh tikah Pathian nih thluachuah peknak khuaruahhar in zeicah kan ti cun Bawipa an nun an hram an bunh caah kan si Pathian dawtnak hram an bunh caah kan si an chungah khan Khrih a nun ve caah a si na va hi pastor a si mu a ṭhawng seh ti tha va pek i he chat he chat ti va chimh ma cun va tuah lo khatin va tuah ti kha na va na bawmhnak ah teinak si lo na va na bawmhnak i teinak simi cu na va a hruaitu na nupi a hruaitu Khrih kha na chung i zumhnak i a nun ve ahcun bawmtu ṭha thluachuah an petu si lai cu. Cacun dawkaw tuan kan niu na nih hin thawngṭha chimmi Pathian biatak phuangmi hna hi a phuang lomi hna nih kan hei cawnpiak ve hna cu. Hi ti do hin na chim awk si hi ti bantuk ti len hlah usih. Kan ti len ding ka si lo. Dawtnak cu dawtnak si ve ko. Kan nunnak ah hin Pathian ṭhawnnak hi fiang usih ti ka chim duh caah khan si. A nupi le nih an bawmh tuk khuaruahhar bak si. Lungre thei thong a tlak ah a Bible lehmi, dictionary lehmi, dictionary zong kum tam tuk a leh. Thong a tla a nun hi khuaruahhar si. Uno nih Kawl holh a chim tikah hin khuaruahhar si. Uno hi Kawl holh mah tluk in na thiam hnga ka ti si lo amah thluak rak ṭhat tuk caah si ti an ti mu. Jackson kha thluak ṭhat tuk caah si lai lo. Thluak ṭhatnak kha Pathian nih thluachuah pek caah si lai cu. Kawl holh a thiam ning hi Kawl nakin a thiam deuh. Kawl holh a thiammi hi Kawl nakin thiam deuh ti an ti. A Kawl ca tu Bible a lehmi hi Kawl pawl nih Bible hi zoh ṭhan i a bia tling dawh lo ti bantuk leh ṭhan i zoh ṭhan an duh tikah hin an ti ngam lo. A ruang cu a tling tuk ti si mu. A Kawl holh chimmi hi. Mah tluk a thiammi kha an thei lo. Bible a lehmi zong an thei lo. Asinain zumhnak in kar a hlang peng. A donghnak ahcun a tling te ko lai ti kha dok a zum cu. A donghnak ahcun a tling te ko lai timi Bawipa bia kha dok ah a tlaih cu. Cucaah a donghnak ah a tling taktak ko. A tlaitu i thong a thlatu hna nih hin Kawl holh a thiamnak kha a tlai i fung i a tutu hna nih an theih tikah a donghnak ah a nunnak i a tlinnak cu bialettu ah Bawipa nih a tlinter. Kawl holh lettu hna hman Bible an thumi a donghnak bik i thihnak hmanh ah ruak thlan ṭha hmanh a ngei lo. Rili bak ah thlakmi si. Rili ah ka fum ko ti si. Kan nih Laimi hi cu atu i a thimi nung ṭhan hna selaw chungkhar aa sim in tol lai te ka ruah. Zeicahtiah cun ka thlan ṭha tein na tuah lo ti mu. Ka lungdon na tin ka tin na ṭial lo timi tam tuk nan i si lai te ka ruah, nan i nawl len lai te ka ruah. Mah tluk tiang hin in kan lungput khi si mu. Sinain a thi nu kong zeihmanh a rel lo. Ka kong an theih lo zongah a caan phanh tikah Bawipa nih a theihter te ko hna lai ti ka si. A caan phanh tikah a tling te ko lai. Cacun kan lungran tuk tawnmi hi si. Ka duhmi thaizing ah sol seh. Kan duhmi thaizing ah sol seh. Kan sining le kan uarmi kiptu a tling colh seh ti ka salah. Bawipa hram kan bunh i dawtnak he kar kan hlan ahcun Bawipa nih a tlintermi hi a fek tukmi si te lai ti ka philh hlah. Cacun Kawlram Khrihfabu Baptist dirhmun a feh ning, Pathian nih thluachuah pek ning, amah i a nunnak i a thih hnu ah rili ah ruak hmanh an hmuh lomi pa i amah philh lonak i an tuahmi thil te nai tuanbia tam tuk um ning khuaruahhar bak a si. Cucu kan dihlak kan philh lo dingmi biapi tukmi si. Cucaah cun pei bia chim cu harnak retheihnak kan tong ee, a phunpin fahnak kan tong. Sihmanhsehlaw kan kal cuahmah ko lai. Cu bantuk i a king a romi Kawlram chungah Burma chungah thlaici kan tuh. A donghnak ahcun Zion ah kan tun kan kan zun te ko lai ti dawkaw a chim kha. Sunday Jackson Sunday fate an chim lengmang mi sa khan a tuanbia zong tampi ka chim lo nak a si. Cun hi na zai hi Bible ca hi Jackson siangbawipa nih aa tlaih i aa tlaihmi a nun kha a nun ah a lang i a nun lio ah a tling lo nain nihin Kawlram ah kum 200 le kum 33 in a ra laimi zong ah a tlinter pengtu Bawipa a si. Cucaah cun tuchun ah hin kan duhmi le kan sining hi mai le tling rih hlah hmanh sehlaw lungdong lo tein kar hlang ko sih. A tlin caan um te lai caah Bawipa nih a kan cah tami Pathian nih a kan cah tami le kan nun ah a kan langhter duhmi a donghnak i kan nun ah um seh tiah a kan duhpiakmi mi cu Pathian tlinnak kha nan chungah khat ko seh. Fill with the fullness of God. Fill with the fullness of God. Pathian tlinnak kha nan chungah tling ko seh. A sullam cu a caan phanh tikah a lang lomi na tuahmi zong kha a langmi thil a um tiangin nihin ah hin Bawipa caah hin ṭuan ko, Bawipa caah tuah ko ti hi Jackson kum 2 le kum 33 a caan a tlin i philhlonak thla kan cam caan ah aa tlaihmi Bible hi nihin kan nun ah Bawipa nih a bia in a kan cawnpiakmi si ti kha philh lo dingah kan rak langhtermi Bawipa bia siseh law tlamtling lai lo nain Pathian nih kan dihlak caah ṭha bik in thluachuahnak pe ko seh.